Alright everyone, welcome back. The swords floating behind him sentenced Tosaka to death. They hurled towards her at high speed, but Saber arrives even faster to deflect them, protecting her master. セイバーリン、下がって。あの男は危険だ。手を出せば殺されます。ほう、今のマスターはその小娘か。よかろう。ならば今の無礼は不問に付す。お前を失っては楽しみが減るからな。Saber just glares up at our enemy, her invisible sword at the ready. なぜここにいるアーチャー。近江は前回の聖杯戦争で呼ばれたサーバント。そのあなたがなぜ今回も限界している。なぜも何もあるまい。前回の戦いが終わった後、我は消えずにこの世に留まっただけだが。そんなバカな。サーバントは聖杯が消えた時点でこの世との接点をなくすはずだ。ならばあなたが10年もの間留まっていられるはずがない。そうでもないぞ。もとよりこの世との接点は聖杯ではなくよりしろとなったマスターだ。聖杯はあくまで道を通したに過ぎん。聖杯が消えた後も魔術師が魔力を提供し続ければこの世にはとどまれる。もっとも聖杯の助力なしでサーバントを維持できるマスターなどそうはいないがな。その点で言えば俺のよりしろは魔力不足ではあった。ならばどちらにせよあなたがとどまれるはずがない。サーバントを持つことにマスターが耐えられないならあなたは召喚者ともども枯渇しているはずだ。それもやりようであろう。魔術回路が少なければ知識で補うのが魔術師という輩だ。その点で言えば俺のマスターはなかなかに筋金の入った男だった。 Past tense? So his master is no longer alive? No, Shinji was his master. The fact that the ungovernable Gilgamesh was following Shinji's orders was proof enough of that. ではあなたのマスターはライダーのマスターと同じように。ああ、事故で補えなければ他人から奪うのは当然だろう。だが実を言えばそのような手間もいらなかったのだがな。俺は聖杯を浴びた唯一のサーバントだ。この時代における受肉など10年前に済ませている。Saber stares at him in shock. The mention of 10 years ago seems to pain her. そう、お前のおかげだぞ、セイバー。あれが何であるか我は誰よりも熟知している。何しろその新翼をぶちまけられ中にあるものを見たのだからな。ではあの時あなたは。ああ、聖杯の正体を理解したの。その時に決めた。あれは俺だけが扱うとな。 He speaks to Saber. No, the Golden Servant's decree is directed at all of us. 聖杯をあなたが使うだと。そうだ。マスターなどという寄生動物に分け与えてやる義理もあるまい。俺は俺の目的のために聖杯を使おう。その最大の障害であった召喚者も先ほど消えた。残ったものはよりしろにもならぬ魔術師もどきだけだ。俺の望みにはそのなり損ないこそがふさわしい。もっともお前の肉ならばあるいは完全な聖杯が出来上がるやもしれんが、さて。 The man eyes Tosaka. Tosaka shrinks away and goes a little pale, realizing how dangerous he is. His red eyes are ominous beyond comparison.
Anyone would feel intensely uncomfortable under their gaze. His eyes are so bizarre that they even scared the unflappable Tosaka. バカな。聖杯はマスターが得るものだ。我らサーバントでは得られないからこそマスターに協力するのだろう。それこそがおかしな話だ。聖杯に触れられるのはサーバントだけでありながら、聖杯を得られるのはマスターだけだというのか。しかしそれは全てはくだらぬざれ言だ。7人のマスターによる聖杯の奪い合い、最後の一人となったマスターのみが聖杯を得る儀式だと。そんなものはただの隠れ蓑に過ぎん。もとより聖杯の恒例など済んでいる。連中は毎回聖杯を用意してから7人のサーバントを呼ぶ。わかるか騎士よ。連中が必要としたのは聖杯ではなく、その中に入るものだ。マスターなど元は我らを呼ぶためだけの回路に過ぎん。魔術師どもはな、聖杯を作りはしたが、その中身を用意できなかった。先ほども言っただろ。事故で補えないのなら、よそから奪ってくるのが奴らだと。聖杯を満たす最高純度の魔力、守護者ともいえる霊長最強の魂こそが奴らが求めたものだ。7人のサーバントとはな、もともと聖杯にくべられる生贄のことらしいぞ。Saber stares at him in shock. Her eyes try to deny his words. It can't be true. The Holy Grail I sought can't be something this abhorrent. She seems to be telling herself. 驚くことはあるまい。聖杯は魂という本人でなければ制御できぬ力を純粋な魔力に返すろ過器だ。ああ、確かにそれならば願いは叶おう。魔術師どもにとっては永遠に使い切れぬ魔力量だろうからな。故に生贄は多ければ多いほどよい。6人ものサーバントをくべればそれは万能と言えるだろう。聖杯が汲み取ったサーバントは5人。奴らが目指した万能の釜まではあと1人分で十分だ。それではやはり聖杯はマスターにしか扱えない。聖杯が純粋な魔力の貯蔵庫だというのなら扱えるのは魔術師だけだ。そうだ。持ち主となるマスターさえ優れた術者ならきっと。あらゆる願いを叶えられるか。たわけ、人間風情にそのような奇跡は与えられん。どれほど強大な力を持とうと自滅するのが人間というものだ。だが安心しろセイバー、この聖杯は本物だ。きちんと7人分の英霊を組み込めば必ず原初に到達する。原初？ちょっと待った。じゃあ聖杯ってまさか。何者かは知らんが、最初にこのルールを敷いた者は間違いなく神域の天才だろうよ。まあしかし俺には関係のない話ではある。俺はそんなものに興味はない。あるのは聖杯の門としての能力だけだ。聖杯が門だと。10年前だセイバー。あと一歩で聖杯を手に入れるという時、俺はお前に阻まれた。聖杯は聖剣によって両断され、こぼれ落ちた者は炎となって町を焼き払った。聖杯の真下にいた俺は当然その本流を一身に浴びたのだ。その時に聖杯の正体を知った。実にくだらぬ。
くだらぬが使い道はある。数ある兵器の中でもあれほど殺人に特化したものはあるまい。あれはあのままでいい。万能の鎌になどする必要はない。兵器、聖杯がサーバントをもって生み出すものが兵器だというのか、アーチャー。もともと我らとて兵器だろう。あれはそれを突き詰めたものに過ぎん。聖杯とは地獄の門。一度開けば中からは56億もの呪いが溢れ出す。琴峰は言っていなかったか。聖杯の名はアンリ・マユ。その名の通り全ての人間を食い潰す終わりの泥だと。I'm gonna remind you. If I recall correctly, that's the name of the devil from Zoroastrianism. It's said to be the ruler of evil who has been fighting the gods for thousands of years. It's depicted as an embodiment of all of humanity's malice, to be a reflection of humanity's goodwill. So why is the Holy Grail named after some ancient Persian demon? ではあなたの目的は人間の。そう一層だ。俺は琴峰のように人間をめでようと努める気はない。めでるべきは美しいものだけだ。この世界は楽しいがな、同様にどしがたい。凡白の雑種が生を謳歌するなど王に対する冒涜だ。それでは治める気にもなれん。バカじゃないのあんた。何が王に対する冒涜よ。人間が一人もいなくなったらそれこそ王様の意味なんてないじゃない。死に絶えるのならばそれでよい。自らの罪で消え去るのなら生きる価値などはあるまい。俺が欲しいものは雑種ではない。地獄の中ですら生き延びられる者にこそ支配される価値がある。その点で言えば前回のは落第だったな。あの程度の火で死に絶えるなど今の人間は弱すぎる。His lips curve up in a smile. For the first time, he looks at me, one of the failures. この世すべての悪とやらが何者であるかは知らん。だが都合が良いだろ。すべての人間に等しく落ちる死の戸が。人より生まれた人だけを殺す底なしの闇。本来俺がすべき仕事を任せるにはふさわしい猟犬だ。Gilgamesh raises an arm. Noble phantasms flow at the ready behind him, awaiting his command. では10年前の続きといこう。あの時はくだらぬゴミが混ざったが、こたびはあのようなゴミはおらん。もっともそれ以上にたちが悪いクズが混ざっているようだが。All of the swords turn to point at me. I try to stand up, but my broken leg won't move the way I want it to. Crap, I can't even block a single one of those swords. Then why did Archer entrust his will to me? The swords disappear. The golden servant suddenly puts down his arm. He looks up at the ceiling with displeasure and brushes something from his shoulder. すすで汚れる。命拾いしたな、小僧。That's all it took? Throw dirt at him! The castle's on fire. I don't know who set it alight, but it seems like a pretty intense blaze. The third floor is already surrounded by flames, and they've reached the second floor. No, that's not what I should be surprised about. He really decided not to fight because his clothes got dirty. 逃げるのですか、アーチャー。場所を変えるだけだ、セイバー。聖杯は俺の手にある。
ことは迅速に済ますのが俺の方針だからな。早々に聖杯を作り、地獄の穴を開けてやろう。His blonde hair flutters. Gilgamesh walks toward a terrace that isn't on fire. 取り戻したければ早めにしろ。何しろ今回の聖杯は急増の欠陥品だ。急がなければ中身がすべてこぼれてしまうぞ。His muffled laughter echoes. Then he leaves the burning castle. Sparks have started to dance around the great hall, and the ceiling is crumbling by the second. The formerly ornate castle doesn't resemble itself anymore. Its master gone. It crumbles away without a trace, as if to follow the pale girl. Ah, Shinji again. Shinji Mato wanders through the forest, his breathing ragged and bestial. He was headed in a concrete direction to be clear, but his mental state is utterly lost. With no objective, all he can do is run. Wandering is the only appropriate word to describe his behavior. くそあと少しっていうところでどいつもこいつも潰しやがって He pushes tree branches aside with one arm, splashing through the mud. Shinji heads for the forest exit, his bloodstains marking his trail. Of course, the shoulder wound Lancer gave him hasn't healed. He's already lost sensation in his right arm. His wound is red and inflamed, and his arm won't move like a necrotized limb. He trips and stumbles into a tree. It must be difficult running with only one arm. His right arm hangs like dead weight. Then he realizes that part of his body has become dead weight and starts to laugh. His laugh turns into a coughing fit. It hurts. He feels hot and feverish, perhaps due to the wound. His hazy mind imagines his arm rotting away. Then, he starts to hallucinate about all the people around him also rotting away. Not just their arms. All those other idiots should know their place and be hurt even worse than he is. He can't stop laughing. The thought makes the pain slightly more bearable. He has real purpose now. His first goal is to gather arms. He'll take arms from everyone, no exceptions. そりゃいいじゃあ一番初めは決まってる The girl who wouldn't do what he said. She's the one he likes the most, and he can't stand the thought of her looking prettier than him. 待っててよどうさかすぐに僕以下にしてやるからさ Shinji mumbles a laugh, then looks up. That servant is standing in front of him. When did he get there? お前 He stares at the servant. The golden servant looks down at Shinji, the way one might look at livestock. 傷を負ったのか。ひどいな。それではさぞかし痛かろう。 His tone is utterly disinterested. Shinji's face distorts. He glares at the man in front of him, failing to realize what the servant's words might have implied. 痛かろうだと誰のせいだと思っているんだお前が間抜けだからランサーなんかにやられたんだぞ番犬役もできないくせに偉そうなことを言うな Shinji rages at his servant. The golden servant nods, unconcerned. その傷はランサーにつけられたのか。でもあのマスターを逃がしたのは奴だったのだな。ああそうだよお前がグズだから遠坂を逃がしちまったんだあんな死に損ないに取られるなんて思い出しただけで吐き気がするそうかそれは残念だ何落ち着き払ってんだよ遠坂がいなけりゃ聖杯が手に入らないんだろさあお
前のせいで全部台無しだ。分かってんのかよ。これからどうすれば。安心しろ。予定に狂いはない。聖杯は作り出せる。 The servant speaks emotionlessly. Shinji doesn't realize that the servant's red eyes aren't even looking at him. どうやって。いくら聖杯があってもその器がないとできないって琴峰も言ってたじゃないか。あのガキの心臓だけじゃ意味がない。あれは優れた魔術回路につなげないと聖杯にならないんだろ。 Shinji approaches the servant and berates him for his incompetence. The golden servant nods again. だから問題ない。より代になるマスターならここにもう一人いるじゃないか。 Then he casually thrusts his arm out. Shinji doesn't realize, but the noise wasn't until the very end. His stomach feels strange. When he looks down, he sees the servant's arm. The fist is embedded in his body. It doesn't hurt, nor is there any blood. The servant's arm sinks deep into his stomach, as if it's performing some outlandish spiritual surgery. 聖杯が欲しいのだろう。ならばくれてやろう。大事なものなら二度と手放すな。ああああ。 Blood vessels swell. He feels something alien swarming and writhing inside him. I would say he probably didn't have that coming, but... And then he ceases to be Shinji Mato. He convulses. There's just a swollen hunk of meat there now. It has no clear shape. It's made up only of naked muscles and blood vessels, sudden growths of meat, and short-lived decaying meat. His mind breaks, unable to withstand the discomfort of something wiggling inside him and the pain of endless growth and decay. The servant watches for a while, and then departs as if nothing remarkable happened. 醜いな。力ある魔術師ならば変貌することもないだろうが、まあ仕方があるまい。Chains extend out. The chain of the heavens appears in midair to bind the infinitely expanding and rotting mass of flesh. Currently, it's teetering between growth and decay, but the Holy Grail should quickly learn how to use its host. Once that happens, the growth should greatly exceed the decay. At this rate, his Holy Grail will soon be complete. ゲテモノの方が味は良い。何よりお前ならばふさわしい泥を吐き出すだろう、シンジ。 The servant chortles. In his shadow, the mass of flesh repeats, "Help me," in a longer human voice. Shiro, 傷はもう痛まないのですか？ああ、うん。そっちの方は問題ない。至って健康だし、中身だってまだ使える。そうですか。それならいいのですが。She ends the conversation, but it seems something else is still on her mind. It's been an hour since we've returned. We both have something on our minds, but nothing is said. We don't have time to be glad that Tosaka is safe for now, nor do we have the time to celebrate our reunion. We're still in a dire situation. The last servant, Gilgamesh. As long as he holds the Holy Grail, we have no choice but to fight him.
We don't have a plan to break out of this predicament. The more we think about it, the more we are hit with a feeling of despair. Of course, we wouldn't have anything to say to each other. However, that's not the only reason we're silent. It's probably because this is the last. This will be the last time we're heading into battle. It doesn't matter what's the result. Win or lose, what awaits us will be the same. The Holy Grail War will end here. After that, the three of us won't be able to talk like this again. Thinking back, we only spent 10 short days together. We were thrust into one happening after another during these 10 days. So much so we don't even have time to think about what happened yesterday. But it's not all bad memories during these 10 days. Now thinking back, there are irreplaceable memories I've made in these 10 days. And that's the reason we're not saying anything. We don't want to admit our time together is ending, and we're swallowing the words we want to say. Tosaka, Saber, and myself all have the answers in our heads. The reason we won't say it aloud is because we don't want to end what we had in the manner we have now. じゃあ私から言うけど、私はアーチャーの仇を討つ。裏切られたしひどいやつだったけど、あいつはシローだったから。 Tosaka said so with determination in her voice. We will face Gilgamesh. She has said it clearly that we will end this fight. シローはセイバーにはどうしたって付き合ってもらうけど、マスターじゃないあなたには無理強いできない。あの金ピカ、シローを目の敵にしてるみたいだし、戦うのなら真っ先に狙われると思うけど。Maybe she's being considerate. She's even giving me a reason to back out. But I have my answer already. I can't leave Gilgamesh alone. Also, I have a hunch that the Holy Grail he's trying to use is not something that should exist. But there's another reason why I can't back out. You will defeat him. He left behind those words and chose to keep me alive instead of himself. The same man whose existence is to deny Shiro Emiya. Now that I've made him admit defeat, there's only one path left for me to take. 奴を倒す。自分で戦うと決めたんだ。最後までそれを守らなくちゃ、あいつになんて文句を言われるかわからないだろう。そう。あなたがそう決めたのなら止めないわよ。ああ、頼む。それに聖杯は放っておけない。聖杯が奴の言う通りのものだとしたら、そんなものは壊した方がいい。今度こそ完全にこんなことを二度と繰り返さないようにだ。Saber has been fighting for the sole purpose of gaining the Holy Grail. That hesitation and regret are not something that can be easily erased. Even then, 承知しています。聖杯がギルガメッシュの言う通りのものならば、それはこの世にあってはならないものです。she agrees to our plan by sacrificing her own wish. よし。I stand up from the floor and start walking towards the kitchen. I reach for my equipment in the kitchen. I put on my apron and roll up my sleeves, getting ready for a different kind of battle. シロ、何かいいアイデアでも思いついたの？ね、あ、いや、飯作ろうと思って。二人とも腹減ってるだろ。Ignoring the dumbfounded two, I start making preparations for dinner. 話は決まったんだ。なら、あとはいつも通りにしよう。3人で夕食をとって、その後で奴を倒しに行けばいい。I take out the bowl and frying pan. I'll use up everything I have in the fridge. There's no need to hold back. We're gonna have a feast. ええ、そうですね。いつも通り夕食を迎えましょう。私たちにはその方が合っている。そうね。じゃあ私も手伝おっかな。セイバーはお風呂沸かしてきて。